Возраст. Не положено. 75 арӧсӧн достаточно на водзӧ оз пӧ. А мися, Америкаӧ ветлӧны 80, 90 лет, ветлӧны, а миян оз пӧ. Видишь, быдлун законыс абу ӧткодь. Ну, правила тоже ме некытысь эг аддзылы, что такой возраст, какой надо. Некытысь абу, вижу. Ӧні нахальнӧйджыка ветлӧны. Том йӧзыс лёка соблюдайтӧны правилаяссӧ. Вот из-за этого и полан мукӧддырйи ветлӧны. Кӧрт вӧвсӧ Николай Акимович Рочев гаражысь петкӧдлывлӧ гежӧда. Сӧмын кор колӧ мыйсюрӧ дача вылас нуны. Арлыдыс пӧ, шуӧны матыссаяс, абу нин руль сайын ветлан кодь. 89 матыстчӧ. Но, шуӧ Николай Акимович, некутшӧм законын абу индӧма, кутшӧм арлыдӧдз шоперавны позьӧ. Да окотапырысь пуксьывлӧ руль сайӧ. Дачасӧ Николай Акимович гӧтырыскӧд 40 во сайын нин ньӧблӧма. Гозйӧн тані гожӧмъяссӧ коллявлӧмаӧсь. Гӧтырыс кувсьӧм бӧрын мужичӧй градйӧрысь абу эновтчӧма. Нылыс эськӧ и олӧ Екатеринбург дорын, волывлӧ отсасьны. Да и ачыс на быдтор вермӧ вӧчны. Пока верман овны, колӧ овны. Самому себе легче. И, как говорится, развитие это будет. А кыдз ті сійӧ босьтанныд мыйкӧсӧ, силасӧ? Асордам, кӧрманысьым. Кыдз нӧ босьтам, кӧрманысьым. Это физически колӧ развивать всё равно. Конечно, это не робитам. Всё не то. На таблетках живёшь, так это уже не то, уже не жизнь уже. Да. Воры заходили, видишь, сломали замок. Во кык или куим из вӧв нин. А ӧні ворота вошйӧмӧ. Из уна жугӧдлыны, на это спасибо позьӧ висьтавны. Мый ми тӧрӧ впервые ма узьӧны татӧн. Со татшӧм, кыдз шуласны, сюрприз. Война жуглӧмаӧсь ӧдзӧссӧ. Кортӧм гӧсьтъясыд, шуӧ Николай Акимович, водзті тшӧкыда волывлісны. И ӧні со бара. Олӧмад, шуӧ, быдсяма торйыс овлӧ. Обрабатывать пыр колӧ, потому что сідз нинӧм оз быдмы без обработки. А мыйла тіян сы мында огородъясыс ӧтнаснымӧн? Ӧтнас, сы мында вӧлі да. Ме дыр ӧтнам вӧв. Абу гажтӧм, мый челядьныд да внукъясныд сэтшӧм ылынӧсь? Мый выйым, сідзи колӧ овны. Это нинӧм, мӧдӧд нинӧм он кар. Это только дальше так всё это. Тані и физкультура, и сӧдз сынӧд. Кытчӧдз верман, пыр колӧ вӧрны, мыйкӧ вӧчны. Уджӧдны колӧ и лыяйтӧ, и юрвемтӧ. Да и кык кируч пукавны дзик некор. Став луныс водзвыв мӧвпыштӧма-гижӧма. Война вывса ветеранъясыс тшӧкыда корлывлӧны училищеясӧ да школаясӧ, медым быдмысь войтырлы висьтавны война кад йылысь. Торйӧн нин окотапырысь сёрниыс артмӧ 13–14 арӧсаяскӧд, шуӧ Николай Акимович. Ми пӧ татшӧмӧсь жӧ вӧлім, кор заводитчис война. Ме кончиті пятый класс. Это июне месяце уже, там уже купайтчыны пещера вылын, миян пӧлӧ купайтчыны, вот. А потом луннас и рытнас нин объявитісны, что война вошйӧма. Пӧрысь мужикъяс, это, ставсӧ босьтісны армияӧ, нія вежисны став охранасӧ, ну, Воркуте, Винте, понимаете, в этих охраны были солдаты. Всех и на фронт отправили, их туда оставили. Потом кутчисны босьтны уже остальные года рождения. Война вылӧ мунӧм мужичӧйясӧс вежисны ичӧт зонкаяс. Николай Рочев школа бӧрын Кипиевоса колхозын турун ытшкӧма, а тӧвнас вӧр пӧрӧдӧма. Конечно, ми эг планируйтӧ, что ми сюрам война вылас. Ми просто войнаыс муні нин, а ми сык ворсім сэн войнанас. Асьным пищальяссӧ каралім, сейчас саблясӧ каралім, саблясӧ каралім. Кор Николай Акимовичӧс босьтісны армияӧ, айму вӧсна Ыджыд тыш помасис. Том салдатъясӧс поездӧн нуисны асыв вылӧ. Кытчӧ да мыйла, дерт, найӧ эз тӧдны. Вайӧдісны Монголияӧдз. Водзӧ лои мунны подӧн. Став Монголиясӧ подӧн мунім. Определённое место воим, кытӧн граница дорас, китайскӧй граница дорас. И сэтӧн кымынкӧ сутки олім. 8 августа миянтӧ строитісны, да и сэтӧн Советский Союз вошъяс воюйтны Япониякӧд. Боеприпасы сетісны, всё. Подъём вӧлі 3 часа, лёгкий завтрак, и 4 часа, значит, мы должны начинать войну с Японией. Забайкальскӧй фронтлӧн войскаяслы, кӧні вӧлі и солдат Николай Рочев, колӧ вӧлі вуджны 350 километра кузьта туй Гоби пустыня да Хинганскӧй гӧраяс пыр. Дерт, японечьяс татшӧмтортӧ эз виччысьны. Лыддисны, мый тайӧ гӧрасӧ вуджны оз позь. Туйяс эз вӧвны. Сразу туйсӧ карим мимӧ и пыр мунім быд лун. Вит лунӧн ми этӧ ставсӧ пройдитім машинаясӧн, танкъясӧн ставсӧ. Медводз воис гарнизон, японский гарнизон. Ми сійӧ окружитім. Нія лыйлӧныс, ми лыйлам, но нецелевой стрельба, нецелевой. И предложили, что сдавайтесь, или ми тайӧ уничтожайтам ставсӧ. Ну, ӧні еджыд флаг кыпӧдісны и сдайтчӧныс. Первый гарнизонӧс сідз босьтім. Как, без боя, без потери. Дерт, эз став тышыс вӧв кокни. Японечьяс эз кӧсйыны сетчыны советскӧй солдатъяслы, сулалісны помӧдз. Торйӧн нин уна лёктор вайисны сідз шусяна камикадзеяс. Найӧ усьласисны и танкъяс улӧ, и солдатъяс вылӧ. Ӧтпыр сідзи код туннавлас мый кари, мысласим да, вообще воим, сэн куйлім шонді вылас. А сэтчӧ воис смертник, самолёт тоже. И в гущу самолёта, понимаешь, он взорвался. Ну, он за это и пошёл, чтобы взорваться. Вот. Смертник. Вот. И, ну, несколько человек сразу не убило, меня даже контузило. Мы в ихних казармах жили, потом Мугден это. Да, находили эти папиросы, ихние сигареты, нарисована смерть в сигаретах. Ну, такие вкусные, хорошие сигареты-то были. Унатор казьтылӧ ветеран вӧлі выльторйӧн. Войвылын быдмӧм морт Китайын медводдзаысь аддзӧма арбузъяс. Поле вылын пӧ турунвиж шаръяс быдмӧны, а пытшкыс гӧрд. Солдатлы найӧ абу кажитчӧмаӧсь. Ми войнас да узьлім поле вылын. Сэтӧн рытнас сэтшӧм стрельба лыйлӧны, быдлаын лыйлӧны только, притом вылӧ лыйлӧны, вылӧ. А мыйла кыдз юасьӧны мукӧд челядь, кудӧн тэран вылӧ лыйлӧны, мися, каждой ленте, пулемётной ленте, каждый десятый патрон сійӧ трассирующая пуля. И сійӧ тыдалӧ, кыдз пуляыс мунӧ. И ми, миянтӧ да сразу сувтӧдісны по тревоге, заняли оборону, понимаешь, на окраине. Вот и ждём, откуда противник-то вот. Некод оз лок, а потом посыльный прибежал да говорит: «Война кончилась». Ну, война кончилась, ми тоже кутшӧм лыйлыны. Последний взяли Мугден город. Код погибнет миян, ставсӧ братская могила, понимаешь, сійӧ на площади. А сэтчӧ пуктісны танк Т-34. Обидно было, которые погибли, потому что, ну, до 7 арӧсас вӧліны сэні. А порядочно же погибло. 23 лун вӧлі война, а 22 тысяча погибли солдаты. Всё равно. Уна же, ну, это ещё по сравнению с немцами-то. Сентябрь 2 лунӧ Миссури линкор вылын вӧлі кырымалӧма Япониялӧн капитуляция йылысь кабала. Но та вылын солдатъяслӧн служба эз помась. Япония бӧрын найӧс нуисны Китайӧ. Сэні заводитчис гражданскӧй война. Бӧр Советскӧй Союзӧ Николай Якимович локтӧма 46-ӧд воын нин. Но и та вылын служба сылӧн абу на помасьӧма. Солдатъясӧс колльӧдӧмаӧсь Владивостокӧ видзны асыввыв границаяс. Владивосток бӧрын Николай Рочев веськаліс Чукотка вылӧ, кӧні уджаліс частьлӧн штабын писарӧн. Чукотка вылын олӧм Николай Якимович казьтылӧ нюмсорӧн. Сэні пӧ дзик ставыс мӧд ног. Ӧтчыд, шуӧ, машинаӧн вуджим шор, а сэні чериыс пуӧ, ведра тыр чукӧртім да вайим пӧварлы пуны юква. Командир полка говорит: «А кысь нӧ та чери, ми чери висьталӧ, эг получайтлӧ из наряда». А шофёр говорит: «Вот, Рочев, говорит, поймал». «Где ты поймал? Кӧн аддзин?» Мися, ті жӧ ручейсӧ переходитлінныд ведь. А ми, говорит, некутшӧм ручей эг переходитлы. Я, говорит, там ловили, вот в этой ручье, ладно, ветлам сідзкӧ, это, может, чери кыям, мынам сідзкӧ. Мунім, некутшӧм ручей абу. Мыйла сідз? Ми тоже эг понимайтӧ, мися, а это прилив, когда море, это прилив, Там несколько метров поднимается, и вода заходит в эти, как ручей получается. И чериыс-то пырӧ нерест вылӧ. Асыв вылысь бӧр войвылӧ Николай Рочев локтӧма сӧмын 51-ӧд воын. Кипиевоын недыр шойччӧм бӧрын сійӧ мунӧма Нарьян-Марӧ чойыс дорӧ гӧститны да сэтчӧ и кольччӧма. Пырӧма велӧдчыны финансовӧй техникумӧ, а сэсся уджавны банкӧ. А 70-ӧд воясын вуджӧма овны Сыктывкарӧ. Босьтчӧма сӧвмӧдны сберкассаяс Коми АССР-ын. Медшӧр могнас, шуӧ Николай Рочев, вӧлі кокньӧдны йӧзлысь олӧмсӧ, восьтыны сберкасса карлӧн быд районын, быд сиктын. Торйӧн нин сэтшӧм инъясын, кытчӧ абу во гӧгӧрся туй. Ёна сьӧлӧмыс висьӧ, шуӧ Николай Рочев, чужанін понда. Кипиевоысь сійӧ том зонкаӧн муніс фронт вылӧ 72 во сайын нин. Но и талун на думъясӧн шогсьӧ Печора бокса олысьяс понда. Мыйла эта деревняяс народыс абу этша коли, потому что том народыс ставыс мунӧ. Во-первых, рӧбӧтаыс абу. Нинӧм карнысӧ. Колхозъяс абуӧсь. Ну, сэсся кутшӧм, только свое хозяйство, а мыйла свое хозяйство? Всё равно колӧ ньӧбны мыйкӧ, деньга колӧ. И за счёт пенсионеров только мукӧдыс олӧны. Колӧ село поднимать, колӧ. Пыр висьталам, Кипиево, Брыкаланд, Няшабож. Там можно, понимать, заготавливать картофель. Сійӧ заготовитӧны, мися, нуасны Усинскӧ, Воркута, а потом Чувашиӧ вайӧны. А миян, миян важӧн целӧй баржаясӧн нуалісны картофельсӧ. Ӧні нинӧм оз нуны, потому что некодлы сійӧ босьтнысӧ. И муяс, уна муяс, понимаешь, уже заросли. Они оторваны от центра-то. Туй абу. Аслас сьӧлӧм дойӧн Николай Якимович тшӧкыда юксьӧ газетъяс пыр да сёрнитӧ чина йӧзкӧд ветеранъяслӧн паныдасьӧмъяс дырйи. Сійӧ эскӧ, уна мытшӧд позьӧ разьны. Быд олысьлы сӧмын колӧ лоны водзмӧстчысьӧн да гора кужны висьтавны ассьыс мӧвпъяссӧ. И таын, буракӧ, миян поколениелы уна торйӧ позьӧ велӧдчыны 89 арӧса ветеранлысь.